L'udissabte 22 de març, la secció Paulina carquei l'equipe de Montpellier dins l'encastre de la 18a jornada de top 14. E cum a cada partida au hameu despuix 2020, l'equipe de Radio País que serà presente sus place enta a vive la partida en gascú. Qu'ei una vertadera fiertat ta la radio de comentar el rugby en lenga, en tot poder l'il·lustrar d'ab termes immediats com lo cop de pe a palumes o la juntada. Rendet pe donc l'udissabte 22 de març drin abans 14h30 du brespe enta descobrir ou tornar a descobrir los nostres comentaris. A dichetz a totes e a tots, quin plaser de vos a retrobar en direct de l'estadi du Hameu en tabiu d'ab Buzautis, la nauau jornada de top 14. Quem en directe de l'estadi du Hameu en tabiu aquesta partida entre la secció Paulina e lo Racing 92. Que ens poderat a retrobar en FM sus 89.8 a Pau, 90.8 en Gers ou 101.5 en Bigorre, mais també sous DAB+, la radio numérique terrestre dans toute l'agglomération pauline et segu sus radiopaís.fr et sus sites d'escoute des radios.